piecie lubi przyjaciele. Dźwięca małki tip od mnie, jak można serbski rozhlas bez problemu poskać, to masz się syć. Włączymy sobie wasz Explorer, pan pola Google, serbski rozhlas livestream, pomimo to skok anka, co musím, to keď sa to všetci poskam. Ten dipke, čo ja vám pokazať sú, jo, to keď dzisiaj ju horeka na ten playstwatchu, co hudźba všindzie, ale jedno już pět, že přišlo do Němčiny a potom to nejmo zastane a ničac nešine, pomůže da zase nula, čtvrtá, pátá, celý, čím šísne len sejdí ráno. Nemám žalost. To máme ještě to podle MDA jednu možnost, můžu za dle scrollovat, jo, stojí klikče tuhle, jo, pomo nekliknemo, jo, napravo možku kliknemo, link adresu kopírovat, pomo čo váš VLC player watching, podle medien, klicken, Netzwerk Stream Watching, das ist Steuerung V, Nutzrechenstunde, Link, aha, Wiedergabe Switch, hat der Baby. Niemski Programm ale více rana jak ty to sabste. No, bude lesa. Mejče se.